Selamat pagi ngagai semua bala menyadi dalam Kristus. Ke pagi tu dalam pelajar Sekul Sabat kitai, kitai deka belajar pasal laya ti deka datai antara pemanah enggau penyai entara Kristus enggau Sitan. Nyadi tuju pelajar kitai pagi tu iya nya ngenang laya ti ka datai entara penyai enggau pemanah. Nyadi laya tu bisi sangkut paut enggau sapa ke patut disembah. Mega antara adat ke digaga Allah Taala enggau adat ke digaga mensia. Nyadi Sitan ari kelia munya endang ngelaban Allah Taala. Iya deka disembah taja iya mega melikat ke digaga Allah Taala. Sitan mega begedika lambang Allah Taala ke ngaga langit enggau dunya, iya nya meh Hari Sabat. Nyadi enggau nangka ulih iya ngiga jalai muai tauka madamka dalam ati mensia Allah Taala nya penengkebang tauka ngaga dunya enggau langit tu. Nya alai bala menyadi laya ke deka dipelajar kitai tu iya nya ngenang bisi maya dalam sejarah Kristian tu ila endur kuasa ke jai deka ngayahka orang ke nitihka jaku Allah Taala. Tang apin nya, aku mai kitai belajar pelajar tauka ayat ke dikingatka kitai, iya nya dalam John 17:17 ti munyi tu, Kuduska sida enggau jaku Nuan, jaku Nuan nya meh pemendar. Kudus keh sida enggau jaku nuan, jaku nuan meh pemendar tauka bendar. Nyadi bala menyali kitai enda tekenyit laban udah dipadahka dalam Bup Kudus pasal laya ke besai ti ka nyadi ke jemah ila. Dalam buku Pemandang. Utai tu udah dipadahka laya antara Kristus enggau Sitan ti bepun di serega kelia munya. Laya nya bepun enggau sapa ti patut disembah. Laban Sitan empu ka disembah taja iya melikat ke digaga tempa Allah Taala. Nya alai, dalam buku Pemandang 14 ayat tujuh ngagai semilan, bisi jaku tangkan ditu ke ulih melikat, ku iya, Nangika Allah Taala, beri mulia ngagai Iya, laban ari bichara ka datai lalu sembah Iya ke ngaga langit enggau dunya, tasik enggau mata ai. Nama aku diatu madah, sembah Iya. Sapa ke disembah? Iya ke ngaga langit, dunya, tasik enggau mata ai. Nangkan ke nya mega, melikat ketiga bejaku munyi tu, ku iya, enggau nyawa ti besai, Sapa ti nyembah jelu enggau patung iya tauka engkeramba iya, deka nerima tanda ba pala enggau ba jari iya. Nya alai ditu bisi dua iti tanda. Ya, tanda ngelaika Allah Taala ngaga langit enggau dunya mega kuasa jelu. Semua nya minta disembah. Tang Bup Kudus mega madah dalam Pemandang empat ayat 11. Ditu iya bejaku pasal Tuan Jesus. Ku iya, Nuan patut disembah. O Tuhan, ku iya, lalu meri mulia enggau basa enggau kuasa, laban Nuan ngaga semua utai, lalu semua utai nya digaga ulih Nuan. Nyadi sapa patut disembah ditu? Iya nya Tuhan Jesus ke nengkebang langit enggau dunya. Nya alai buku Pemandang madahka kitai sapa patut disembah, iya nya Tuhan Jesus ke nengkebang langit enggau dunya. Nya alai beulang-ulang kali dalam buku Pemandang, Allah Taala madahka kitai sembah Iya ke ngaga langit enggau dunya. Nya alai kitai patut ingat. Tang Sitan, iya ke nya dilambang tauka disebut nama naga tauka ular ke tuai. Iya enda lantang ngagai Gereja tu orang ke arapka Tuhan Yesus laban Pemandang 12 ayat 17 meda lalu naga nya ringat enggau indu. Sapa indu nya? Iya nya gereja lalu beperang laban iya enggau nembiak iya ti nyimpan ukum Tuhan tauka undang-undang Tuhan lalu mega saksi pasal Jesus Kristus. Nya alai, diatu laya ke bepun di serega datai ke dunya, lalu sapa ke dilaya Sitan? Iya nya orang ke nangi ke Allah Taala. Nya alai bala menyadi utai ke patut ditemu kitai. Kitai patut ngembuan saksi tauka pengarap ke dalam dalam Tuhan Jesus laban mina nya nuan enggau aku ulih menang ngelaban penyai tauka kuasa Sitan. Laya tu amai ka datai. Anang kitai nipu diri empu ngumbai nadai iya ka datai laban tu udah dipadahka dalam buku Pemandang bagi 13 iya nya Sitan enggau ulih ngelaban nembiak Allah Taala. Nama kebuah? Laban iya nemu timpuh iya nyau semak endur iya ka dibuai tauka ditunu ulih api Allah Taala. Nya alai bala menyadi utai tu nyadi kelia. Kelia munya laya tu bepun ari lebuh Abel dibunuh menyadi iya sampai kitai ke diatu. Lalu mega dalam buku John 16 ayat 2 ditu Bup Kudus madah enti kitai setia ngagai Allah Taala ku iya madah Sida iya deka muai kita ari sinagog tauka ari gerija. Amat ku iya, masa tauka timpuh ke datai, sida ka munuh kita. Lalu sida ngumbai diri empu ngereja pengawa Allah Taala. Matthew 10 ayat 22 madah, Lalu sida begedika semua orang. Ketegal nama aku. Tu Jesus empu bejaku, Sida ka begedi ke semua orang ke ngangau ke arap ke Tuhan Jesus, laban sida enda nemu timpuh sida iya enda lama. Jesus lebuh iya di dunya tu suba meri kitai jaku tangkan. Ku iya, semua orang idup baka Tuhan Jesus deka diayahka ka neminsa. Nya alai ketegal nya Peter bejaku madahka kitai ku iya menyadi ku iya anang kitai tusah ati ku iya pasal pemerinsa tauka penguji ti ka datai. Penguji ti ka nguji nuan laban nya ka datai lalu enti kitai tan sampai ujung kitai ka bulih pengidup meruan. Nya alai ari kelia munya orang ke jai orang ke nitihka sitan endang selalu ngayahka orang ke nitihka jaku Allah Taala. Nya alai, kitai mega udah belajar pasal nubuatan, ok, iya nya 2300. pagi enggau lemai tauka 2300 taun. Nyadi nubuatan nya bepun ari taun 538 lebuh Raja Xerxes meri adat ngasuh bansa Israel pansut ari menua ari tempat ke endur sida dibuai mulai kediri ngagai menua ke deka sida iya. Tang bala menyadi kitai udah nemu iya nya 490 taun diberi ungkup orang Israel. Tang udah orang Israel nulak Jesus sebagai Messiah, berita Injil tu dibai ngagai semua orang di dunya tu. Nya alai kitai nemu mega udah abis 490 taun agi tinggal 1820 taun. Nya alai kitai nemu mega aaa bisi siti kuasa iya nya kuasa jelu. Iya, kuasa jelu. Udah orang Israel tu tadi nulak Jesus, gereja orang Judah tauka bansa Judah ngelaban orang ke arap ke Tuhan Jesus. Nyadi bala menyadi kitai mega udah belajar pasal Daniel bagi 2, Daniel bagi 3. Tang dalam Pemandang 13 ayat 1 enggau 2, ditu John bisi meda genera. Nama ti dipeda iya dalam Pemandang 13 ayat 1 ku iya, lalu aku bediri ba tasik tauka ba tepi tasik. Lalu aku meda ku iya jelu pansut ari tasik. Ngembuan pala tujuh, tujuh iti pala, 10 iti tanduk. Lalu ba tanduk iya 10 iti mukota. Lalu ba pala iya nama ke disebut busung. Nyadi ayat 2 dia iya madah ke jelu nya. Jelu nya dipeda baka engkuli ku iya, kaki iya, kaki baka jugam, mulut iya baka singa, lalu naga meri kuasa ngagai tempat tauka kerusi diraja iya enggau kuasa ti besai. Nyadi bala menyadi, utai ke patut ditemu kitai iya nya sapa ti meri kuasa ngagai jelu tu. Dalam Pemandang 12 ayat 3 enggau 5 iya nya Sitan. Sitan meri kuasa ngagai jelu. Tang sapa jelu nya? Ha, nya kitai patut nemu sapa ke dilambang ulih jelu. Nyadi kitai nemu dalam Matthew 2 ayat 16 ngagai 18. Kitai nemu lebuh Tuhan Jesus ada. Dia meh Raja Herod pedis ati ngagai orang Majus ke enda madahka iya dini alai raja orang Judah ada. Nya iya ringat lalu iya munuh, sapa dibunuh iya? Tiap anak lelaki di Betlehem ari 2 taun ke baruh. Nya mega udah deh dibuat iya dinebuat pasal dalam Bup Kudus pasal Rachel ngelambangka bala indai orang ke nyabak laban anak sida iya nadai agi. Nya alai bala menyadi kitai nemu kuasa naga nya diberi iya ngagai jelu. Tang kitai mega deka nemu sapa jelu nya. Nyadi jelu nya bala menyadi dalam Bup Kudus iya nya perintah dikumbai kitai perintah Rome ti diganti enggau papacy tauka kuasa Pope. Nyadi dalam Pemandang 13 ayat 2, dia kitai nemu naga nya, iya nya Sitan, meri kuasa iya ke besai ngagai jelu. Bah, kemaya nebuatan nya nyadi tauka dikamatka? Nebuatan nya dikamatka lebuh Raja orang Roma, iya ke diberi nama Emperor Constantine, mindahka kapital iya ari menua Rome ngagai Constantinople ti di menua Iraq tauka di menua Turkey kemaya hari tu. Lalu bisi kuasa ke patut diisi udah iya ke uhh enda nyadi raja di Rome tang ngagai Constantinople lalu kuasa nya diberi iya tauka diberi Caesar tauka diberi raja nya ngagai siku orang iya nya ngagai Bishop of Rome. Nyadi bisi siku orang nulis beketu ku iya, ari iya ngelekaka penuduk iya, dia meh Constantine meri jalai meri ruangan ngagai Bishop of Rome ngangkat kediri iya atas ari semua mensia mega atas Allah Taala. Nama kebuah kitai nemu dalam bisi siku orang ke nulis, ku iya, The papacy is no other than the ghost of the deceased Roman Empire sitting crowned upon the grave thereof. Reti nya, Gerija ke diketuai ulih Pope tu tadi iya nya nganti perintah Rome megai menua. Nya alai bala menyadi ditu Pemandang 13 madahka jelu keterubah nya tadi ke diberi kuasa ulih naga iya nya Sitan iya nya kuasa ke diketuai oleh Pope tauka Bishop of Rome. Tang nambahka nya, bisi utai agi ke nyadi. Okey. Ke ngasuh laya tu makin balat sebalat. Okey, kitai nemu dalam masa 1260 taun. Dia meh Gerija Katolik ke ketuai ulih Paus, Kepausan tu tadi, tauka Pope, ngayahka orang Kristian. Nyau bejuta iku orang mati ketegal enda nitihka adat sida iya. Enda nitihka ajar pelesu ke diajar. Nyadi enggau kuasa perintah sida iya ngelaban orang ke enda setuju enggau ajar sida iya. Tang bala menyadi laya ke besai tu tadi lebih besai deka nyadi ke jemah ila. Nya alai diatu kitai meda jelu ke nombor dua. Dalam Pemandang 13 ayat 5 dia madah pasal jelu nya iya ke nombor dua ke pansut ari ni ari tanah. Jelu ke satu tu tadi pansut ari ai, ari tasik. Tasik ngelambangka dunya ke penuh enggau mensia. Okey. Nyadi jelu ke nombor dua tu tadi pansut ari tanah. Reti nya tanah tu tadi iya nya tempat ke kusung enda mayuh orang. Nyadi ku iya madah lalu jelu tu tadi ke pansut ari tanah ke embuan dua iti tanduk. Ku iya lalu iya diberi ngagai iya kuasa lalu mulut iya bejaku pasal utai ke besai tauka jaku busung lalu kuasa diberi iya berapa? 42 bulan tauka 1260 taun. Nyadi ditu ngenang jelu ke ke keterubah tadi iya nya ke ngelaban uhh. Nembiak Allah Taala. Tang jelu ke nombor dua iya nya Pemandang 13 ayat 12 ke madah, Lalu iya, iya nya jelu ke pansut ari tanah ngembuan duiti tanduk. Lalu iya mega ngena kuasa jelu keterubah. Ni jelu keterubah tu tadi? Jelu ke pansut ari ai ngelambangka perintah tauka dunya ke mayuh mensia lalu mega diganti ulih kuasa kepausan. Lalu jelu tu ngena kuasa jelu keterubah ke dulu ari iya, lalu ngasuh mensia ke di dunya tu nyembah jelu keterubah ti ngembuan pala iya telih. Lalu gerai. Bah, sapa jelu keterubah tu tadi? Pala iya tauka pala iya ditelih tang gerai. Enti kitai belajar pasal nubuatan dia John meda naga. Okey, naga dipeda iya ngembuan tujuh iti pala. Lalu siti pala tu tadi telih tang naga tu tadi baka ke mati tanda iya gerai iya idup. Tu ngelambangka bala menyadi iya nya kuasa Pope iya nya sementara kuasa iya diambi. Bekeni nya tau diambi? Laban Jeneral Berthier. Ok Jeneral Berthier datai ngagai menua Rome lalu nama ti nyadi lalu ngambi Pope tu tadi mai iya lari lalu iya mati ba tempat ke iya dibai. Nya alai Bup Kudus madah iya ke nyimpan orang dalam jil mega disimpan dalam jil, iya deka munuh orang ngena pedang deka ngasaika pedang. Tang jelu ke nombor dua nya tadi ke pansut ari tanah ngelambangka menua Amerika. Dilambangka baka nama? Baka jelu bedus. Bedus mit ditu iya lamb ku iya. Enda nemu nganu. Tang kebuah iya nganu tu tadi laban iya diberi kuasa ulih jelu ke nombor satu tu tadi ngambika iya ulih bejaku busung. Ngelaban orang ke nangi ke jaku Allah Taala, lalu ngasuh semua orang, besai enggau mit, kaya enggau miskin, orang ke bebas enggau orang ke detan, nerima tanda ba jari sida iya tauka ba pala sida iya. Ngambi ayat 17, nadai orang ulih bebeli tauka bejual, mina sida ke ngembuan tanda jelu nya tauka nama jelu nya. Nya alai bala menyadi nama tanda jelu tauka mark of the beast. Nyadi Sitan sigi endang takut begedika lambang Allah Taala. Nama tauka chop Allah Taala. Nama chop Allah Taala? Nya meh hari Sabat. Laban hari Sabat tu hari kelia Nanda ke Allah Taala nya nengkebang langit enggau dunya. Nya alai melikat ke nombor satu madah sembah Iya ke ngaga langit enggau dunya, tasik enggau mata ai. Tu mandangka Allah Taala ke nengkebang. Sembah Iya. Tang Sitan tu tadi. Meri kuasa ngagai jelu keterubah, lalu jelu keterubah meri kuasa ngagai jelu ke nombor dua, ngambika iya tau bejaku busung lalu ngelaban nembiak Allah Taala ngambika orang enda ulih bebeli enggau bejual. Nya alai bala menyadi kitai nemu Amerika tu endang ngelambangka jelu tauka bedus ke pansut ari tanah laban maya 1260 taun tu tadi maya nembiak Allah Taala diayahka ulih gerija tauka ulih gerija ke ngelaban jaku Allah Taala. Iya nya dalam 1789 taun tauka 789. Tang menua Amerika tu tadi tauka diberi independen ba 1776. Nyadi enggau kuasa nya bela menyadi diberi ulih jelu keterubah. Jelu kedua nya Amerika ngena kuasa iya lalu nama? Lalu ngayahka laban laya nya tadi endang laya pasal sembah. Bala menyadi dalam Kristus naga Sitan enggau jelu keterubah iya nya kuasa kepausan enggau jelu ke nombor dua iya nya menua Amerika deka paksa orang nyembah ba hari ke dikumbai sida iya Hari Minggu kena sida nganti Hari Sabat. Tanda jelu enggau chup Allah Taala. Sapa ke nyembah dalam Hari Minggu enggau sapa ke nyembah dalam Hari Sabat. Nya alai orang madah eh nadai ngibuh ni bagi hari tau endur kitai nyembah. Tang bala menyadi enda baka nya. Allah Taala deka ke kitai ingat. Nya alai Ukum 10 ku iya madah ingat ke Hari Sabat. Tuchi iya, kudus ke iya. Enam hari kitai gawa. Ketujuh kitai ngetu laban dalam hari nya nama endur kitai nyembah Allah Taala. Nyadi pilih kitai ka nerima tanda jelu tauka chup Allah Taala. Nyadi laya ke ka datai iya nya laya pasal sapa disembah nuan. Iya nya laya ni bagi tanda ke dipilih nuan tauka lambang Hari Minggu tauka Hari Sabat. Bala menyadi kena ku ngujungka pelajar kitai ke pagi tu. Bisi siti jaku ke ditulis siku orang ke nulis pasal jaku Allah Taala. Ku iya, nadai orang ulih tan maya nya, maya laya nya ke datai ila, pemedis penusah ke datai ila. Mina sida ke ngemenuhka runding ati sida iya enggau jaku Allah Taala. Nya alai diatu bala menyadi apin laya nya makin besai-sebesai. Diatu meh kitai menuhka ati runding kitai enggau jaku Allah Taala. Laban sapa disembah nuan? Ni lambang ke kena nuan nentuka pemenang nuan dalam laya nya. Aram kitai besampi. Apai kami ke diau di benua surga. Kami nemu Tuhan enggau pengering kami, kami sigi enda ulih tan lebuh laya besai ti ke datai. Lebuh dunya tu penuh enggau penyarut, utai ke salah tau dikumbai manah tauka betul, utai ke betul tau dikumbai salah. Nya alai pagi tu Tuhan aku besampi awakka Nuan nulung kami ngemenuhka runding ati kami enggau jaku Nuan awakka kami mereti pasal utai ke datai. Awak kami Nyembah Nuan, siku-siku Allah Taala ke nengkebang langit enggau dunya, enggau nyembah dalam hari Sabat nya meh chop Nuan, tanda Nuan ke ngaga semua utai. Awak ke semua bala peninga ke enggau aku belajar Sekul Sabat ulih meretika utai ke dipadah dalam Bup Kudus, nyediaka pengidup ungkup maya nya ke datai. Semua tu kami minta dalam nama Tuhan Jesus. ti nyadi Juruselamat kami. Amen. Tuhan merekat kitai bela menyadi. Awakka Tuhan enggau kitai diatu enggau bela maya sampai penatai Jesus datai kedua kali.